Pelo E Ja Serati, get a partner. I ke ka nyuka le bitso ke ntlamatale ha eso ke mane ya mofoka kokoko ke ile ka ba le mosadi imba fela hanka ha go kwa nne re sina bana ne re nyala le lenyalo la Lesotho fela tjena go kwa ne ho hlawa jwale ka nnete ke tlile monana go nne ke tla ke batla motho enko re nka kgona go nne re thusane nna le ena bophelong go gana le tshelo pele jwalo ka nna jwalo ka ha ke shebile hore ke pele bophelong ke gola se ke na le dilemo tse malwanyana ke se ke ya gwane le ena nna ke na le 38 jwale ke batla motho a ka bang dilemo tse ka bang 32 ho ya tlase e sengwe ya godimo gore ka ba motho ka bang le ngwana ebile a sa nyalwa a ke na bothata le ena Na le abuti ntlamatale a ile nga tshwara le yena ka ntle ka tlo mfumanela motho a tla mo tshwara ha monate ke ya ho yona ma o hlaka hana jwale ke hlaya Seapoint tla Seapoint ha go hona jwale o tsone neng o kae a tshi haeso a se Seapoint yane ha ke haeso ke ha mofoka koko okay jalo go jwetse ke ntse o tle ho Pelo E Ja Serati auti ya mo tjhatjena o konjwetse a tsa ntwe ntse go nkitle mo go re ke shebelle Pelo E Ja Serati nga jwale ka ya re hai ka ntle ka monana ka nna ka ke hla mona le mona ba so kudisa ya ke bona ke fumana batho be istileng ke sa dumelang le bona ke hai ke taba go nki Pelo E Ja Serati wa mo ke nana go yang ho ya motho a tla mo ke motho a sa nagana rona o batla eng e bidana se motho a tla bapala ke nana jwala go ke motho a go ga ke tiding jalo ka nne okay bona Seapoint kwa o motho o tsa bophelo Seapoint bo fasting yana tjena motho a bloma le ba fetho ka pojang ha ene yo ntlola eno ya bona go kwa ntlile ehliana ha ke motho eno a pokothelang ka mo okay all right ka ntse ke thabile tsena ka jona ha ona le rona re tlo bona hore na o tlo bona hore na re fumane motho wa jwang ke tshepa hore ke motho a tla o thabisa jwale ka o boletse gona a tshwe qetile ho pota lo etsa ntho tse ngata you want to settle down okay ho yona ma okay ke kopa o tlo o dile fatshe mane mo o tla ba dijong tsa mosehare le motho go lokisetseng yena mohi se re iponetse he re na le abuti ntlama tsatsinena la ka jeno jwale ka go boletse we've got young people ba itseng ba batla go le bona they want to settle down ba serious ba batla fumana batho ba tla ba tshwara hantle etsa hore susutho o tlo bona hore na abuti ntlama re mo fumanetse seponona se jwang mohi jwale ka se re boleletse he re bilele ntate tale o santse a eme man ho tla bona hona yo re mo fumanetseng yena tsena ka jeno la nna ona la Pelo E Ja Serati ke motho ya jwana ke motho a tla mo thabela o simpho tsa la ka jeno re na la o simpho o simpho o motle a tshika ke thabila holo tsa la ka jeno ho bona le rona tsa sendena Pelo E Ja Serati okay o simpho tso kae ke tswa matamong bathai ke Nasaret hana matamong ke kae Hathetsane okay o simpho ke eng tsa sena ka jeno ile a bolela fela hore o itjetse gore ke batla go tla Pelo E Ja Serati ka etsa ba ke itjetse fela gore ke tla go Pelo E Ja Serati go hobane neng ke hloka motho a nang le lerato ya tlang rate ke tla mo rata wa tseba jwale ka ke hlokomela o ntso le motho wa motjha ka ntle ka mo ebe ha wena ho ntso o dubana le bophelo dintho ne di o tshwere jwang ha ile mo o ipoleletse gore o batla motho ya tla o rata you want someone who is ready to settle down actually me wa ke tla ga dintho ha di re tshware hantle baneng dikholotso ke ntho tse teng tsatsi le nana o tatana le motho o sa sala go ane jwale ka nnete dilemong tse di ya pele hloka batho be leng hore re ya pele ka bophelo okay hantle ntlo solo motho a ready hore jwale o batla hore le wena o be le lelapa la hao okay a simpho ke thabila ho le hale tentse sena ka jeno ke tshepa hore you'll have a good time le motho o fumanetseng yena ke tshepa ke motho o tla mo thabela tsama o lo dila fatshe o be dijong tsa motsheare ai se re iponetse he a simpho o teng mme o lo dila fatshe mane mo a lo ba dijong tsa motsheare le abuti tale ha re bona hona tsona di tla ba isa kae
First tell me never, never really knowing how we are. How so, man? I didn't guy. My friend, hi, ke machaj. Kabutolo ke dula hatitsane, madam. Nna ka lebitso ke ntla matale. Hae ke ha mofoka. Jwale ke nana gonne a di mena ko re ke kopana le motho a tshwana le yena tshi. Hae ke go ra dina taba tsenya ta ile ko ga ile antle. Ke di ka tla mona Pelo E Ja Serati mo. Ke re wanne ke ba ko re ke batlele motho. Hobane nna ke motho a ileng a ba le mosadi. Jwale ho duma go le jalo e bile wanne ke bitla ke ya gwana le yena ka 2019. Hai a tseba ha kena monana jalo ka ha bontse kena batho monana ha jikile ya ga se ke bona a tla ho nna ke ka bona ile a o se a hantle Ke la ka ke mogati immeng e le wan ka nte ke ile ka le ka ho mosala morao jalo go jalo ka ha motho go no hlile o mogata empa fela tshola ke tletsa hlile a ntlhotse e bile a ntshitse a go wa ke ganne bophelo ba ka le yena a ganne ba hae ke me ke ile nka fumana gae jalo ke fumana gae ke sa kgone go nne ntho go ntho se ka di kgone go kopana ha ke le mong ka ke tele ke ga se go ke timpimpe ke tle mona na Pelo E Ja Serati gobane ke ntse ke le ka ntle ka nnete wa nne ke ne ke ditse jalo ka motho mong le mong ya le mafela o sena motho ihleng ke dimelang le yena ka maikutlo ke ha ditla ga se man ke nana go nne ntho e bitla e batla mo ke tlo fumana motho a tshwanang le nna a tlileng ka tsela e tshwanang e bona then ho mo ke yona ntho e ene e ntse ngwa ke fihle mona ene sale na le bana ne go se bile bana le yena ntatika boiphediso ke motho a ntsa tsa mo gore ke tsa ntho tse batla go teng gore iphedisa nna ke na le bana ba babedi ba bana mpa ha ba duleleng ba phela South Africa le malome wa e sala ba nka o tloga le banyenyana tšhe a se batho ba boikarabelo ka se re ke mosebetsi ntse ke fuwe contract so mosebetsi ke le mo permanent okay achi nna ke a utlwa taba tsa hao ke a utlwa e mafela ntho e ke batlang ke gore e kanye e bonolo haholo ke nana gore mona o la fihla ba kopana le ko wa ne Pelo E Ja Serati o le mo ke disiko le nna ka mogotshwanang ene bona ke nana go e bibile mo tla batho ba ngata haholo mona ke nana wa nne ba di ba qetella ka go nne ba kgone gore ba kopanye tsena ile baneng ba fumana go ya gola mohlomong taba tsa gone di batla di ka tshwanela ya gola o thabela motho a jwang nna hantle ke motho ke thabela motho go re ha le fela bona le go gwa le Pelo ya nywa gato bona go ba nna tshintse gone go nneng go re motho wa moholo itse nke se gone go nka dula ke re go ha ke na melao go re nka tshwala ha ke na melao eno e ke go re ile ke gae o ska etsa kinana imba fela wena o le motho wa gona go nneng o tse ga tshimona ke tsametse ke etsa phoso ne bona mona motho na ha ke gore ha nka etsa ke go kwatisa motho ya ke ntino wa e jwa o botsa phoso ke te dile mo o le motho nna ga dilemo ke na le 38 thank you
wena na le 32 ya ha du ko wena o thabela motho a bua nga etsang eng jwang ha ke na o thatela motho a phelang bophelo ba hae ha le fela a hlompha partner ya hae ke ka ba ke tlo change hore ha ba ntse sa ke ne kereke o ke ne kereke ke ka ba ke tlo change ha ba mo ntse no jwala ke ra ka ntse ska tlela la ntse ntse di phela o ka di phela le fela o hlompha motho a sa le teng ya ho nke nnetono baneng o ke wa fihla ba re go motho go motho ha le moholo wa tseba go mona ne ke etsa ntwempe mo yela ho fihla go nne ke go ga se ke go nne o ska wa tlotla ke fumana o ska wa le mokgatlo le bomenyi a utlwa go nne ke tla be se ke batla wa go eme kapela ka loka o tla botse go nne e hlilane monana motho ke na go go nne go e diphrisana le yena ntwena e ke mo khotsofatsa ya mhlala kana go mo fumana ai ke go ga ditlo ke ba le itu fihla hae wa tseba ai e hlilane go go nge hliki tlale mo go nne motho a ska mokana mona twekeng okay achi ke go di hlakile go itse mawaka ke go di hlakile le tsona hantle motho o tshwanetse o gate se pelong ya hae e seng boemo kapo botle kapo hantle ntho ka hlokang ke bokele go ke kelello kapo ya bona motle mara mafela ntle ke pelo ya a ka botle bo fumana ho ya wena ko re o motho wa bo minati wa bo kapo ke ka ra ke motho a yone hona ke ana fela he ke se kamehla la hape ke re le household tembo pelo ba ka se le ntho she se na fela re ka ina ya go tla bo so itse o ana mafelo a kgwedi a se rona ya ke wa go pizza maka ka ndini ke go ke ra ha ke hona ke ana fela se kamehla ya o tsona le nna yo la ke a bona empa ke sena ho lwa ha se ntwe ntlolang le nna ko go le nna ihlang ke thabela motho anwang go baneng go re ba nne ha go ga fumantsha le go nne le nna o kwetse ke ba ha ska sa dula a le butu fela le yena ena go nthabisa jana hayo ya haile mi ai ke ya go re ha ke ndi ka ga ke ya be ke le beke ke tla be ke ya ba le gwane ka bo go wa ntshe ya ho tse a go ke se ba le bo tsa se se wa ntsha se se molemo ya hao ke se ba ba tsa ya ntse ke na le mme ndata a sale ya go ge ba be di tsina fela nna le mme taba nke nna ja go re nka re ke nna yo se wa bana be se gore ba babedi ke ba mama ke ba shanya ke ntho bana wa ke ntho ke na le moshanyana ngwana le moshanyana na ke tena ke na o se ke na o me ke na la go thasa le la faka kamana tsa marato ke tetse ne ho ke motho gore ga ke ditse mo se o tsa tsena no bane ne ke re ke tsebo go re ska ga ke fitla pele ka fumana ka ba se tsere tsela pele go sona le motho e le go ba o sa ntsa o fune go tlolenya a tsebe ke nana go ntho le mo ke nana go nne e tla ba hantle go bane ha o soka o go e stand ha dine le go la ne ke tlile mo ke tlile go ke a go ke sena bonnete ba gona e bina go ke tlo ke tletse ke fumane ntho e tlile ke e batla well ha se ke fumane ha di go ba o sa ga batle se motho e mo ya bona ntho ne wa go le go se fetse ka po ke khotso fetse alright ya nne go fetse
ha ke machadi okay okay so motho ke hatswetse ke tseba fela ke na sa reta ko gwanne ge se ge ikokela tsona ge le babedi ke na why mona le mona hole ngwana ta go di batla be bua ka petse go so ipitse go ka bua ka le babedi re tla bua ge le babedi le wa ke re ke nta motswe ke ditse gale a go mo malweng okay le wena o ntse ke rekeng ke ta tsala mo tsefuteng go so ke re mo tsena se tla ba so nda se na sa ga tla ga ya lo yo ka tshwara ne ka lo tso ba hona right la wo ke tetse khale ke ditse gale wa ke ditse gale ya le bona wa nna ha se ke go gwana so fumana go nne go ga se fumana motho a nkisang go re itlhela ditlo ba ke go ke tlo ba le thabo e ngata ho le kantse le se batho ba bang ke fumana ba bang khadisa ba bang ba nyamisa ba ndo nyamisa ke re ke betla ga wela go o fumana go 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 ga re dutse e bile go nleng ha se re fika mafumana go ba bang ba se ba shaba la se ba fumana ke yona ntwe e neng nyanyamisa eng awon lo sa tshabe ke mr wa tshabe ke na le ta wa tshabe shato ba ne so tsaba ka maring e mafela wa go a o tloa monana o le sho ga mthwana ke hantle le yena a sa fihla mana a sa fihla a sa kunya teng sa ga shiwa le mang wa bona ba ka ba teng e mafela ke motho o tshwanetse o hlobue go gwaneng mang mang a go re tsebe gae o se ka nka motho mang ka pelo ngai wa o be ke tla be ke tswa mo ke ga motho ke mogato gantinya yena ha mo ai ke che ke telo wa ke tletsa go le tso ka nne ya no go wa go tse no ma ke go ga ke rata motho ke mogata ho o tsa mo tlo le lo bule le ska mpo ska mpa ya bule ai antlantle o tshwanetse o rate motho wa go go jalo go ntho ngwe le nngwe ya go o tshwanetse o ya rate ya ka ya ska ka tsela e se se hantle se molao e se go re se molao ngewa se molao wa ke re ka fa motho batho go lela ngata o ke tletsa sa isa batso ene ke shapa khalen la na shapa khala ntse ke go la ke ntse ke matin ke ntse ke bua le ene go tla teng ya magana bela go wa shapa ya go re se le me fela ke khaimela motho ke pheto ya go tle ke re go rapela ntse ene fidi se gase wa ne pele la ne ke fitla ho bo tshiri a mpotsana ke mahane ka nyeo a go kae a go ntho po ntshware e wa nga tseba ona ke shapa wa hai me ka o shapa la ba ka wona ke hlano a ntse ke hola e se wana jwale ana jwale ha ke tsebe wa ntho le jwale a re ko go nne se gata wana ge gono ke nana se re le mmo se re bonane e se le wana ge tle ge itshebe gona ge le babedi gona e nna ke ka ke ukula ele motho e kareng o kgona ho bua se wa leng sona ha kgone ho se pata ke a leboa ka gore Pelo E Ja Serati e nthusitse go fumana motho e kukwe ka re re tlo tshwarisana bophelo le yena e kukuleng ke mo ratile nna nka boela gore ka tsatsing lenana ka le teng ka re Pelo E Ja Serati e fihlile gore e mphile ntho e ne ke re gore e ne hlile ke e hloka go
kgotsofetse au kgotsofetse haholo ke thabile haholo ko go nneng e ne se ka gore e ka re go ka bona go le ho hong e motho a kgolang go itse go re hlobo ha re utlwe hore na moeti wa rona tebello ya hae ke efe ke tsole ke mpha mafane ha e se ke matšhatši nna sa rete ha tsedi mpa ka bodulo ke dula hatlhetsane matamong ke na le bana ba babedi empa ka bodulo ha ke dule le bona ba dula South Africa ho malome wa ka ke le modi 32 ke ne ke kopa Pelo E Ja Serati e nthuse ka motho a nang le lerato ya tlang rata ya tlang hlokomela. Re bone Mpho le Ntlama ba bile dijong tsa motshehare mmoho a ke ka boleleng he go tloha ha jwale re etsa bana ho bile jwa ke ka le ka we re bile hantle dijong tsa motshehare o sha ka ntle ke mona ela ha mmona motho o motle ela ga ke mmona jole ka ha ke bona batho ba ntse ba kena ke di gore ne ke ipotsa ibe go feng ha batho ba ntse ba kena mo ke ntse ke supa ba de la ha mmona o bona le motho a ke ka bona e le motho ke ka mo le me ya motle hantle ha motho a le tsona ne ke bitsa ona ebe e la mmona ka ba tshoa ka ha le tswalo ke ho thwe ke modisa motho teng ya ho la ba le ntshanyane ne re ntia ba fela ke la ke diletse fela ho latela ha se ke bua a mputhula pelo ya go go ntone ya tloa wa nse ka pelenyana ka bona ke motho e tla ba shapa mmo ka bona ga ke motho e go wa nne re tla ba hantle okay all right Mpho wena o reng fela ka ne ke kgotsofetse ha ela ha ntse bua le Ntlama o utlwa ka ke motho wa ke utlwa ke motho a ntse ba tla bua ntse wena ha batle motho a bana be ka matletse ke papadi bona ka ke motho a shape kang ha le blomme mmoho la ba monate mme ke sa tsebeng fela he ke nahana jwalo ho latela ke kule chance re bue ka re a se motho a kgonang ho pata ka yena hore nang ka re ke motho a jwalo okay e re kutlwe he ke eng se le batlang se etsahale ha ke hane se le dumellane ho ya ka lona hlile se le mmoho ke eng se le kang hore qetello mohlomong mmoho se etsahale ko ha le se le mmoho le ka batla ho fella kae nna ho ya ka nna jolo ka ha ke le motho a le montsi nna ho ya ka nna ne ka batla go nne ke iphumane ke tloge ge le mmona go yohle ya ka mantswe ma go ge le mmona ka nako yohle ge tsebe go nne ge kgone go bona go rona ge phela jwang ge ya pele mo phelong go ba jwa ke nana ga motho a le kwa matsing ga mong a le kwanana o ke wa kgona go le kgone go bona go ashi ge batla ntho itseng le kgone ya le gona le tsana jwang batla le kateletse le dula mmoho mohlomong e kateletse le mofumadi wa hao ka mantswe ma e hliang go gwa ni hlike le ka ho tshwa le gwa ni ke go gwa ni hliana tselo le no ke nne mama we e se ke tsona se ke di ka tantse o simpo wena o reng fela ka tabatse ha o tlo hore ka nnete abuti Ntlama o kore o na le tshebelo pele o batla ho ya pele le wena o batla ka leng la matsatsi o kateletse le mofumadi wa hae ke na mantswe mme ba kena ntene ke hloka latela hore a so re ke abuti Ntlama fela motho o tla go kopane le yena pele ba tuka motho a o sena ntho a e buang go bontsha ona o batla go bophelo ba lona bo e pele jwa ka nnete ke thabile ha ona le motho a nang le tshebelo pele ona o batla bophelo ba lona le bokale jwang le boise pele jwang mohi wa Pelo E Ja Serati ho bile jwalo o utlwile hore dintho di tsamaile jwang mme wa bona hore batho ba tlang lano la Pelo E Ja Serati ke batho ba nang le tshebelo pele ke batho ba batlang ho bona hore ba qetelletse ba phela mmoho bana le bophelo bo monate tseba go le wena ha o batla go ba teng lano lena la rona la Pelo E Ja Serati o ka tla di ofising tsa rona tsa LNBS kapa re tshwara on Facebook kapa o ka re letsetsa e le hore le rona re tlo fumanela lerato la pelo ya hao
Pelo E Ja Serati, get a partner. Lenano le tlang ho wena sonta se seng se seng ha hora ya borobong e otlile bosiu. Ke re ba filo bona pula a reng. E ba le bosiu bo monate.